Hola, pingüis, ¿cómo están? Hoy es un día muy especial. Si miramos en nuestros calendarios, vamos a poder ver que es el Día Internacional de la Solidaridad y también que el sábado fue el Día del Árbol. Entonces hoy quiero compartirles un cuento muy lindo que nos habla de los árboles y de ser solidarios. Un besito grande, que lo disfruten. El cuento se llama El bosque amigo y dice así. Había una vez un bosque de árboles pequeñitos que crecían todos a la vez. Los había plantado un anciano que se ocupaba de que los árboles crecieran rectos y sanos. Fueron pasando los años y los árboles se hicieron grandes y hermosos. Las familias con los niños acudían a visitar a estos árboles porque les daban muchos frutos para comer y les ofrecían sombra para descansar. Los árboles estaban muy felices de recibir tantas visitas y dar tantas alegrías a la gente. Fue pasando el tiempo y los árboles se fueron deteriorando. Sus ramas estaban débiles de soportar el peso de los niños cuando subían a balancearse. Sus frutos eran escasos y cada vez los árboles estaban más débiles y tristes. Un día pasó por allí un niño y le preguntó al árbol cómo podía hacer para que volvieran a ser un bosque hermoso con árboles preciosos. Y el árbol le dijo que necesitaban agua, sol y que la gente los volviera a visitar, pero cuidando de ellos. El niño se marchó corriendo hacia los pueblos de alrededor y les contó lo que había dicho el árbol. A partir de entonces, las familias cuidaron mucho el bosque y respetaron a los árboles. En poco tiempo, gracias a la lluvia y al sol, los árboles volvieron a tener muchas hojas y frutos para todos. Y colorín colorado, este cuento se ha terminado. Ojalá les haya gustado esta historia. Qué importante es ser solidarios, ¿no? Y qué importante también es cuidar a la naturaleza. Les mando un besito grande, los quiero mucho. ¡Hasta pronto!